Гьуьрметлу юлдашар, къе чун кӀватӀ хьанва. Къе чун кӀватӀ хьанва хуьре обсуждать авун патахъай хьанвай чӀуру кӀвалахар районда. Мад квез чидайвал, исятда обстановка гзаф чӀуру хьанва. Жегьилар гъавурда авачирбур чӀуру рекьелай элкъвенва. И эхир результат яз са куьнихъни тахсир авачир инсанар ягъиз рекьизва. Къе чна ачухзава собрание. Собрание ачухун патахъай чна гаф гузва замглавы сельского поселения Ибрагьим, пожалуйста. Гьуьрметлу юлдашар, мугьманар, хуьруьнвияр, чи инал кӀватӀ хьанвай. Дугъриданни, чи сельский собраниедиз атанва са кьадар, 170-лай виниз къулар алаз арза. Инициативный группади чпиз тухуз кӀанзава лагьана къе хуьруьн собрание, гьаниз чпиз ихтияр гудайвал собрание тухунин патахъай. Собраниедин депутатри инициативный группадин лагьай тӀалабун кьилиз акъудна ва ам къе чна кьилени тухузва. Гьелбетда, и последний кьвед-пуд вацра къене чи хуьре самбар ихьтин герек авачир чӀуру кӀвалахар арадал атанва. Ибур мад вири язва чи тербиядин кӀвалахар тӀимил кьван яваш хьуниз килигна, къвезвай жегьилар, жезвай, акьалтзавай жегьилар чӀуру рекьериз физва. Гьабуруз тӀимил гузвай внимание тӀимил яз жезва. Чна гила инал фикирзавайвал, инал лугьудайбуру чпин ихтилатарни лугьун хъийида винелди. Жезвай идалай кьулухъди къвезвай несилдиз дуьз тербия гана, дуьз рекье туна, гьам сифтени-сифте кӀвалелай башламишна кӀанда. Ахпа школадилай, ахпа гьам и хуьруьнбуруни, хуьрелайни башламишна, акьалтзавай несил чи дуьз рекье хтуна, гьабурукай акьуллу, камаллу ихьтин дуьз инсанар арадал гъана кӀанзава. Чи къе собраниеда иштирак авун патал райондин са кьадар руководителар атанва, гьабурун кьиле чи глава райондин Нариман Шамсудинович аваз. Заз абуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава, къе чи ихьтин собраниеда атана иштирак авуна, гьабурухъ чандин сагъвал хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, чна продолжать чи сельский сход. Нуржан диде, са гаф лагьана куьне хъсан тир. Чир хьун патахъай халкьдиз, Нуржан диде им Жалалдинан диде я, са 52 дня назад вичин мехъер юкъуз аялди яна кьенвай. Квез и чӀаван хийирар хьуй, гьуьрметлу жемятар, гьуьрметлу райондин вилик-кьилик квай ксар. Къе чал зурба жуван аялди кьацӀай атӀай кекни, кекни квачир са касдин гъил атана зи баладал дуьньядиз багьа. Къе гьадан тӀварцӀелди атанвай райондин вилик-кьилик квайбурузни чухсагъул. Хуьруьн мукьва-кьилийризни вирида чухсагъул, куь вирида кӀвалера шадвилер хьуй. Къарагъ, къе ихьтин кардин вилик пад вирида кьуна кӀанда. Им са заз хьанвач, виридаз хьанва. Къе захъ гатӀурди хьиз, квехъ виридахъ гатӀурда, гьа списокар авазва. Агакьда виридал. ГьакӀ хьайила гъил гъиле кьуна, гьар са касди рикӀ дуьзвилел, михьивилелди кьуна, и кар кьилиз акъудна кӀанда. Вуч гафар я, вуч крар я, вири хуьрера гьа квез чидай терлистарни ава, милициярни ава, администрациярни ава. Гьана авачир, санани авачир крар и Агъа СтӀалдал вучиз ала? Контордик гранатар кутада, ана авайбур михьи хьуй лугьуз. Им чи хуьре жеда. Музей кана аладарда, и дуьньядиз виридаз известно я ам чи хуьруьн кьил, чи хуьруьн винизвал, чи гьевес чка я. Им куда. Зи баладилай гатӀунда, куьрпе балаяр галай, Мусинта баладилай хкежда, мадни амазма гьабурун рикӀе. Къарагъ гьарда са гъил авуна, рикӀин михьивилелди гьахьтин ксарин вилик пад кьун. Эгер чизвайди хуьруьнбуруз виридаз, гьар са кас гьинал кам къачузватӀа, вуч ийизватӀа, гьахьтин кас лугьузва райондин вилик-кьилик квайбуру. Садани вичин адресда кӀана чаз лагь, чна гьабурун вилик пад кьада лагьана. Къе бес заз хьайиди хьиз къе пака виридаз жеда. Гьабуру списокарни гва, гьа крар гьабуру ийизни алахъзава. Къарагъ вири са кӀвачел. Яхъ гъиле вилик-кьилик квай ксар, кӀантӀа администрация хьуй, кӀантӀа РОВД-дин работникар хьуй, кӀантӀа жуван хуьруьнбур хьуй, сифтени-сифте гьарда вичин аялдин воспитание кӀваляйни гана кӀанда. Заз ирид аял ава, зи аялриз за гъвечӀи чӀугвалай гвайни сахьтин воспитаниени гайиди я, гьакӀ гьабур до конца чпин кӀвалахарни кьилиз фейиди я. Садни диплом гваз, исятда лугьузва, мода хьанва, диплом гваз куьчедав кӀвалах жагъизвач. Вуч гафар я? Жув-жуван кьилел хьайитӀа, диде-бубади дуьз воспитание гайитӀа, аялдиз кӀвалах и хуьряй тахьайтӀа, и райондай тахьайтӀа, дуьньяда кьилел жагъидайди я. Фейи чкайрани абурувай чпи чеб хуьз жезвач, я чкадални. Чухсагъул квез яб гайидай. Гила чна гаф гузва Мусина дидедиз, има кӀвале ксай чкадал мисик атана яна чи работник Германан диде я. Конечно, чӀехи горе я, фикирна кӀанда чна, прежде чем и кӀвалахар ийидалди. Ну, хорошо, он работник, а при чём тут дом, дети, прямо атана постель, дерзкие такие преступления. Квехъ вахтунда лугьурай кӀанда вичихъ авай гафарни. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, атанвай мугьманар! Чна къе сход кӀватӀнавайди я только са чун патал, чи хизан патал ваъ, са Феридадин хизан патал ваъ, чи Жалалди яна, Герман яна, вири куь паталди, квезни виридаз аялар авайди я, квезни виридаз хтулар авайди я. Гьабурун контроль тухурай лагьана, гьабуруз килиграй лагьана хьиз. Гьар са диде-бубадиз вичин аял квалзани маса вирида чизвайди я. Бес гьа чӀуру рекьевал хьиз, чарада зиян ян гуз тазва, гьар вичин аялди иесивал вичи тавуна хьиз. Исятда абуру лугьузва хьи, чи аялар кӀелер хьтин аялар тир, чи аялар гьахьтин кӀвалахар ийидач лагьана хьиз. Тийидай кӀвалах, аялар гьахьтин 17, 25 йис хьана гьахьтин возраст авай аялар вири автоматар гваз вучиз тамар авайди я? Зи кӀвализ, зи хъсан мисик атана хьиз, са аялни кьве йисни хьаначир, муькуьдан варзни хьаначир аялар галаз хъсан чкадал атана хьиз. Чи мягьледилай я, чарабурукай туш, мукьвабурукай туш, зи аялди гьахьтин кӀвалах ийидач лугьуда. ГьикӀ ийизвач, зи кӀвализ атанвайди куь кьвед хьайила хьиз, абур кьвед туш, абурухъ мад инсанар галайди я. Зи кӀвале чуьнуьхай парталар ала гьабурал ягъайла хьиз. Гьабуру михьивал гьикӀ ийизвайди? Къе къарагъна чна гьахьтинбур хуьряй акъуд тавуртӀа, пака гьардахъ мумкин я гьахьтин ам галукьун. Сифте кӀваляй гьабуруз куьмек гузвай диде-бубади. Диде-бубади куьмек тагана хьайитӀа, гьабуруз тӀуьн тухвай тавуртӀа, гьабуруз поддержка тавуртӀа, гьабуру гьахьтин кӀвалахар ийидач. Лугьудай гафар зи рикӀе гзаф ава, захъ галукьнавай цӀай садахъни галукь тавурай. Чибур вири хуьруьз шехьна, кӀвализ шехьна авунва. Абуру абур яна атӀана кицӀер хьиз кицӀизвайди. Чпиз хкана гьа мейитарни ина кучудиз кӀанда хьурай. Я гьабурни чна кучудизни тайди туш. Са гьим ва гьа гьахьтин кӀвалахай вуж хьайитӀани хьиз, и чи сурар кьацӀуриз турай садани. Садани ихтияр гумир, вири сад хьуй хуьр, куь тӀвар-ван авай хуьр тир, куь къе икӀ хьана вири, гьар вичин хам хуьз кьулухъ хьана акъвазна. Чухсагъул, действительно, дуьз гафар я. Эгер хуьряй поддержка абуруз тахьайтӀа, шакалар са кӀвалахни ийиз жедай туш. Хуьряй, именно хуьряй. Масада гана хьайитӀа, маса хуьряй атана душманвални ийиз жедай туш. ГьакӀ хьайила и бубайрин месэлаяр подтверждаться хьана лишний раз, действительно гьакӀ. Но мадни я хочу сказать, заз лугьуз кӀанзава инал, эхь, ибур кьвед работникар тир. Но лесник, охотник, ибур вуч тир, ибур погонар алайбур тирни, ибурухъ галаз тахьайтӀа религиядиз акси инсанар тирни. За зи вилералди, япаралди акуна гьабур чпи сниматьна запись. Хабар кьазва акъвазарна метӀел, метӀерал акъвазарна кинода авай хьиз, телевизорра къалурдай хьиз. Лесник. Ам вуж я муькуьда хабар кьазва. Има лесник я лугьузва, враг Аллаха. С каких пор лесник враг Аллаха? Куьне фикир ийизвани за гафариз? Абур кьил чӀурузвайди. ГьакӀ хьайила за ина са гафни гуз кӀанзава Саид буба егердин, лесникдин. Ша буюр. Вазвани ам? Саид гьинватӀа? Салам алейкум, жителар Ашагасталдин, ва атанвай мугьманар, руководителар чи райондин. ЯтӀар Саид Рамазанович, Саида я зун, муаллим по профессии, къени кӀвалахзавайди. И ещё предприниматель я зун. Захъ горе галукьнава 18 сентябрдиз, 2015 годдиз. Зи гада охотник яз, микьван рикӀ алай тир фидайди гъуьрчез. Гьа юкъуз са югъ вилик кумаз зенг гана хьиз, галайбуру веш алани, им тухвана. Лугьун за чӀехи фимир тамуз, ну, жегьил аялар я. Хизан зи пример гъизвай тир хуьре гьар вичин аялриз, килиг гьада аялар гьикьван зегьмет чӀугвадайбур ятӀа, гьахьтин аялар кӀанда яб гуда. Я хъуник, чӀугуник, я къал-макъалдик квай хизан чир зи. Ну, всё равно цӀай галукьна захъни. Садахъни галукьдурай, я Аллагь, дуьньядал. За история тарсар гузва, за история религиядин кӀелнава. Са Библиядани маса чи Корандани кхьенвай туш. Тамуз фейи гъуьрче хъван яна рекьида лагьана. ГьакӀ инсан ядани ихтияр авай туш са касдизни. Я идаз дишегьлидиз пис авур кас туш, я ибурукай чидай ксар садни туш. Са тахсирдин иесини тушиз бес инсан атана яна рекьидан. Ва викӀегь итим экъечӀна майдандиз, лагь, чи программа ихьтинди, квехъ чун ягъадайвал, куьн вуч ксар я лагь ман. Я образование ибурухъ жемир, я ибурухъ са маса чирвал жемир, я диндин рекьяй ибуруз са понятиени жемир. Кьун ярай хиле тун чуруярни къекъвез тамара атай кас ядаз ибур вуч ксар я? Чун итимар тушни хизан сагъ хьайибур, и жемят тушни чун? А чӀехи дявеяр, шумуд сеферда инсанар атана чи Дагъустан кӀур гуз лагьана, вири халкьар сад хьана, национальностар килиг тавуна къарагъна душманди лаш гана рахкурайбур и чилелай. Бес къенин юкъуз килиг алай девир аку. Гьинал фейитӀани кӀвалахидай формада ава инсанар. Гьинал фейитӀани кӀвалах алазва. Къакъажни кьве гъил кӀвалахиз кӀанзавач. Масадавай доход гьисабиз ахзава тупӀаралди. Ам икӀ яшамиш, атӀа яшамиш. Бур добрый кӀвалах я гьар са касди. Зун муаллим ятӀани зи гъилел куткӀур алайди хьани. Зун кьуд сятдин ксуз физ. КӀвалахрай ман гьар са касди. За кхьенва азиз балана сурун къванцел. Мехъериз гьазур хьанвай тир зун аялдиз. Вири сусар къекъведайла зун чӀулав къванцин мрамордихъ къекъвена. Кхьенва за азиз бала. ЧӀуру хабар галукьна хьи бубадихъ, экуьдин мичӀи хьана хизандиз. Вуч тахсир тир, михьи бала, бубадин, инсафсуз кас гьикӀ гьалт хьанай баладал. Хайи къал вил алай тир бубадин, шад сурада вил алай тир хизандиз, шад сура кьисмет хьанач баладиз, пуд фер хьана хайи юкъуз баладин. Клянусь Аллагьом, нигагьна заз зи гъиле гьабур гьат-гьатда, за чизвач абуру вучиз ийида за гьабуруз. Вучиз гьабуру тухумар, вучиз гьабуру иесияр чи баладай диде-буба, вучиз абур спокойно ацукьна къекъвезвайди хуьре кӀвале. И гьикӀ чна абур эхзавайди? Неужели квехъ рикӀ авачни? Ни лугьузва гарантия? Гарантия авач чаз кӀваляй экъечӀна пак няниз хкведа лугьуда. Гила гарантия авач мисли ксани пакамаз къарагъда лугьуда. Им гьи девир хьанвайди? Лугьузва урусар кафирар лугьуз. Гьинава ам кафир, эгер Ростовда рехъ агални кван? Эгер гьина къвезвай хуьр продукт алай портална агални кван? Вуч ава чахъ, Дагъустан вуч авайди? Жена чавай доланмиш. Бес я хизан сагъ хьайибур, бес чун инсанар я. Чун кӀвалин къван иесияр я. Бес алукӀна вири чал чӀулавбур, яс тукӀуна, чурудал зи гъил писай чуру таз. Им гьи девир я, им вуч хьанвайди вообще? Районный лазим прокуратурадиз маса са информация це лагьайла, западло считает. Стукач лугьузва, яда стукач ам геройди лагьана кӀанзавайди куьне, я стхаяр. Лагьана кӀанда, гьа кафирди кьил атӀана кӀанда, чарадаз гъам хчалда вичи иеси сифтени-сифте. ТахьайтӀа вичи вун кӀанда, вичин къагъу. Ма им вуч къайда я? Им гьина кхьенвайди ахьтинбур? Инал Жалалдин ихтилат кӀвалахин кьилди. ГьакӀ хьайила ярдусе чизвайди. Са ихьтин как погонар алай гада я лагьана. Но ам са куьнин квай чи финансовый вопросар решатзавай тир. Уважаемый кас тир, захъ гьуьрмет-хатур ава. Ам ихьтин гада жегьил аял. Кьве аял патав гваз кӀвализ атана яда, им вуч хьанвайди, аял авачиз, гьи святой, вуч авайди захъ? Аллагьдин вилик бес гьахьтин кӀвалахар я лагьанвани? Им гьи дуьньяда гьи ийизвайди? Бес ам женнетдиз, ам желгьемдиз тада кас. Ам кьена гьада дядални физва. Вуч дяве гьахьтин инсандихъ? За квевай вири тӀалабда, гьуьрметлу жемятар. Стороне акъвазмир. Стороне идалай вилик историядани кхьенвайди, отӀа вилик чӀехи князь тир ван акъвазнавайди, за беде кас туш, жеда чав, атӀа кас туш жедна. Вири князь монгол-татарри къахчуда гьа девирдани. За квевай тӀалабзава виридавай. Райондивай, тӀалабзава чи руководительдивай районри. Вири са касни пата акъвазна кӀандач. КӀвалахун кӀанда вирида, куьмек гана кӀанда органриз. Алай чка лагьана кӀанда. Даже жез хьайитӀа викӀегь хвейитӀа, ян гьам ян кьена кӀанда, са жуьредин жаза гузвай туш гьукуматдин органри. Гьуьрметлу жемятар, бязибуру лугьузва куьне кӀевиз гьарай, зи къене мадни цӀай амайди. Зун мехъериз гьазур хьанвай буба. Квехъ виридаз веледар авайди, бахтлу хьурай вириданбур. Садахъ галукь хьурай, я Аллагь, дерт-гъам. Хер хьайитӀа хирен устӀарда бари ихтилат авайди. Бес чи бубайри гьа и хьурмат фу тӀуьрди яни? Бес чи бубайри гьа ихьтин кӀвалахар авурди яни? Бес къарагъ, чи бубайрин история килиг хъувуна, чи тӀвар-ван авай район. Вири Россияда Гомер 20 века, Урусатдиз фена хьиз, гьада хьиз чӀалар лагьай кас авач. Россияда гьадан тӀвар-ван аваз. Къе ада музейдин цӀай яна кана лугьуз. Ибур вуч къайдаяр, ина вуч хьанвайди я, хизан сагъ хьайибур, а? Квехъ рикӀ авачни? Гуз абуруз куьмекар, продуктар гузва, за какие-то деньги, муькуьди. Эда пул туш кӀанзавайди, инсандихъ ягь-намус кӀанзавайди. Диде-бубадиз чир хьана кӀанда вичин велед квел заниматься жезватӀа. Чун са верч авачир, са мал авачир къекъвез, са лапаг авачир къекъвез, куь кӀвализ атанани, хтанани лугьуз. Бес чаз чи аял сятда кьведал, пудал кӀвале авачир, чизвачни авайди аял? Гьа икьван кӀятӀа икӀ амукьзавай формада продолжать хъийидайди. Эгер чна гьар вичин кӀвалелай башламишна, если вал авуртӀа кӀвале авай аялдилай башламишна, къайда жедач. Хуьре авайдаз лагьана кӀанда, мукьва-кьилидаз лагьана кӀанда, иван виридаз хьана кӀанда. ТӀалабзава квевай, гьуьрметлу жемятар, кӀвалах авуна кӀанда. Кьилер эцигна акъвазна кӀандач, кьил агъузна акъвазна кӀандач, дяве тухвана кӀанда, ам къе куьтягь жедай цӀай туш. А зурба Гитлер гайи чи гьукумат къахчуз хьайи туш, накьни къе кьве мраз гьатна тамара, чна гьукумат икӀ элкъуьрда, атӀа элкъуьрда, жедай туш. Абур инлай точечный ударар гуз халкьар рикӀериз тӀариз. ТӀалабзава квевай, ещё раз тӀалабзава, гьуьрметлу жемятар, Ашагъастал жителар, та мугьманар. Са тӀимил кьван патриотичный хьана, как итимар яз. А зурба дяве Гитлер хура акъвазайвал кьве неречӀди гъиле хура акъваз жедачни, я жемятар? Жеда хьи. Лагь квез, квекай кичӀезва. Чухсагъул. И хуьре жедайбур, районда къене шадвилер хьурай. Сагърай. Чухсагъул, Саид муаллим, действительно, има тема действительно дуьз затронул, дуьз лугьузва касди. Чна са кӀвалах хьайи вахтунда са верч мал квахьайла, къекъвезва даже, йифни, марфни килиг тавуна, мичӀивилизни килиг тавуна хьиз къекъвезва. Аял авач кӀвале, чидач. Са арада каким-то образом полицияда, милицияда гьалтай вахтунда, гьа, зи аял хкана, я са кӀвалин квачир ма. Ам хъсан тир. Амма вучиз хкана, милицияди ийизвай кӀвалахар. Чна ахпа чи кӀвалах чаз са тӀарвал хьайила, чун къвезва милициядиз, лугьузва, куьмек це ман чаз. Куьмек чна, первую очередь, чна чаз гана кӀанзава. Эгер чна чи арада гьабур вилик пад кьун тавуна хьайитӀа, чна чи арада эгер хотя бы са, пускай гъвечӀи информация квай ма тагана хьайитӀа, гьабурун са шейни жедай туш. Вучиз лагьайтӀа им ийизвай кӀвалахар чна вири санал авуна кӀанзавай кӀвалахар. Порядочно, нормально, дуьз, вучиз лагьайтӀа халкь в основном вири законопослушный инсанар я. Са кьвед-пуд касдиз килигна, и кӀвалахар авуна кӀандач. Диде-бубайри лугьузва, гьа, чавай абур кьил кьаз жезвач. Вуч диде-буба я кайди кьил кьаз тежезвайди? Эгер кицӀи, кали, вичре къуншидиз зарар гана хьайитӀа, иесидивай хабар кьазва. А исятда иеси лугьузва, за вучида, кар кардилай фейидалай кьулухъ. Сада заз лугьузва, бес заз отказать жез кӀанзава. Геж хьана, геж хьана. На кьацӀурай михьа, ахпа отказать хьухь. А михьи кӀандатӀа, сам подумай. Ну, гафар, конечно, гзаф ава. Ну, инал выступать жез кӀанзава хуьруьн агъсакъалар Небиев Мегьамед Набиев аватӀа, пожалуйста, ша ман. Эгер ам авачтӀа, следующий Ибрагьим Курбанмагомедов. Гьуьрметлу хуьруьн жемятар! Гьелбетда, инал чна яб ганва. И хуьруьн къене жезвай кӀвалахар гьич дуьзбур туш. Гьар са касди вичин велед тербияламишна кӀанда, лагьана кӀанда. Ихьтин чӀуру рекьяй аваз хьана хьайитӀа, чан бала, герек туш. Вун ви дуьз рекьиз хъша, лагьана. Къе къарагъ. Хуьре ватӀан тежер. Шей хьана, шуьше сандух ахъа тавуна. Гьаятдай ягъун бес им гуж тушни? Хъсанвай несиб атана ягъун гуж тушни? Ибур чӀуру кӀвалахар я. Ихьтин кӀвалахар тахьун патахъай идалай виликди рэкетар лугьуз акъатнавай тир. Рэкетар чпи чебни яна, эхирдай амайбурни органрини яна, тердна. Чпиз и чкадал я рахазни жезвач. Вучиз лагьайтӀа халкьдиз къурху хьанва. къурху хьанва. Акьул атана, рикӀин сабур яна, хтана, чпив гвай яракь сдаватьна, завай и чӀуру рекьиз физ хьанва, мад зун ахьтин рекьиз фидач, зун зи рикӀин дуьз адаз хкведа лагьана кӀанда. Адакь са къе чаз куьлуь айиб тушни, и жемят же, и тӀвар-ван авай Сулейманан хуьр же, къе собрание гъанал клубда авай тир, клуб авай кӀанзавай тир, вичин кьилел акъвазна, тежезвай шулугъ инсанар, кьуьзуьбур къе и куьчедин кьулал акъвазва. Са шумудра лагьанвайди я, чаз са амида клуб патахъай хьайиди я, чкани авач. Им чи хуьруьн кьилевай ксарини смело фикир гузвач. Гана кӀанда, хьана кӀанда. Къе хуьруьн жемят я. ЦӀахьди катун югъ я. Къе къарагъ я чаз, дигидай цин патахъай хьайитӀа, чун дарда авай халкь я. Гьам булахдин хьана хьайитӀа, неделяда гузвайди кьве югъ я. Гила гьамани амач. Чаз кьилдилини авай тир. Къе къарагъ лугьузва, яд ахъайзавайбуру, ана са ни ятӀа, ана ам тунвай тир. Ана къванцел чухьна вучиз ам тазвайди я, булах циве акъваза. Тазвайди я. Ана задвижка эцигна кӀанзавайди. Кьурурда за гьа магьле лугьуз, абур дуьз гафар туш. ЧӀуру кӀвалахар гьахьтиндаз, рикӀелди атун дуьз туш. Сабур гана кӀанда. Къе кьулухъди жезвай кӀвалахар, гьар са касдин кӀвале, хуьре шадвилеринбур хьуй. Гьар са касдин авай веледрикай, жагъай диде-бубадин рикӀ шад хьуй. Чпиз сабур яна, дуьз рекьиз хтуй. Чухсагъул, Ибрагьим буба, действительно, тема актуальная. Конечно, жизнь продолжается, салар багъларни гана кӀанда, проблем нету. За тӀалабнавай тир ина и собраниедал, сходдал эверун Закаржаев Тофик, сад буба убийцы, Казимагомедов Алирза, отец убийцы. Вот. Абур эгъуьнна хьана хьайитӀа, за тӀалабзава подходить хьун инихъ, может быть, гьабуру объяснение гуда, вучиз всё-таки гьабур аялар рекьел атанатӀа, къе ихьтин йикъар чаз халкьдиз къалурнавайди. Ну, продолжается сход. Гаф гузва чна Шихнаби Январ. Авачни? Авачиз хьайитӀа, Фейзудин Мамедов алаз хьайитӀа, тӀалабзава тун. Жемятар, ина гила чна предварительно кхьенвай тир, вучиз лагьайтӀа инсанар, халкь лигда гъавурда гьатдалди сразу выступать жеди ксар жедач лагьана. ГьакӀ хьайила ихтияр авайди любой касдиз, гаф лугьуз кӀанзавай кас аваз хьана хьайитӀа, тӀалабзава атана инал квай авай гаф лугьун. Валлагь, жемятар, има заз четин межлис хьанва рахазвайди. Ахпа за икӀ са тӀимил кьван анализ авурвайди, 20 йис я, и гадайрин 20 йис. И гадаяр лугьузвач, ибур зи къалгъанри, скажем так. 20 йис има гила диде-бубадин воспитаниедикай хкатна, закондал гьалтна хьайитӀани кьве йис има хьанвайди. 18 йисалдибур гьадан кӀваче ава, 19, 20 ибур чпин кӀваче. Ну, кьве йисан къене туш абур чӀур хьанвай, чӀур абур бинедай хьанва, чӀур хьанвайди, на самом деле, кӀвализ хтун тавурла, аялдиз лагьана кӀанда, ман къе гьинвай тир лагьана. Хабар кьуна кӀанда гьадавай. Бес и къалгъидан са, им вуч лагьай гаф я. Исятда чна хабар кьуна хьайитӀа, ма, исятда лугьузва, ма, 70 йисар хьанвай яшар авай инсанри лугьузва, заз зи буба чидачир. Вучиз лагьайтӀа зи са йис тир, гьадалайни гъвечӀи тир, кьве варз тир, ам дяведиз фидайвайди. Гила за хабар кьазва, хорошо, и Герман аялди вуч лугьуда? Вуч лугьуда, вуч гьадавай лугьуз жеда? Ида буба гьинвай тир, идаз чин тийиз буба кьена лугьуз. Ну, не бывает же так, не положено так. Это не то, что не по-людски, это я не знаю даже, как, гьикӀ лугьуда за, са гаф чизвач. Ксани секин инсанри кьидан чи. Кьве варз хьанвай аялдилай гъил яргъи авуна. Это так не должно быть. Абур акӀ хьана кӀанзавай крар туш. А музейдикай вообще рахазвач. Куьз садни авач хуьре музейдиз татай кас авач. Ва гьа Сулейманал дамах тавур кас авач ина. Атана гьада цӀай ядани? Ну и чего он добился? ГьакӀ хуьруьз леке авунлай гъейри, гьакӀ душманвал авунлай гъейри. Авач ахьтин кар, оправдание нет такрариз. Гьич са кардизни оправдание авач. Как это так, слушай? Мехъер авуна, вири хуьр шадарна, пака къуз вири пашманарна авуна. Это что, по-человечески, что ли? Нет, никакого человечества там нет. Сами не авуна кӀанзавайбур. Гила хабар кьазва ман, абур вужар я, абур чи хуьруьнбур я, мукьва-кьилияр я, арха вири сад-садахъ галаз мукьвабур я авайбур. Гьабурузни кӀанзавачир белки крар авуна. Я кӀан ийизвач, за са карни чизва. Ну, факт есть факт. Вуч авуна кӀанда, воспитание гана кӀанда ман аялдиз, что так же не бывает, так же нельзя. Ой, слушай. Ладно, давай, чан сагърай куьн. Ма так чӀуру кӀвалахар тахьурай чи хуьрера. Чухсагъул. Чна гаф гузва исятда Ягьяев Эгадиз, амма Жалалдинан дустни тир, коллега тир. Ша буюр. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Квез гила, наверное, зун представить авун кьванбуруз гзаф герек къвезвач, вучиз лагьайтӀа куь халкьди зун гзаф чизвайди я, за ина кӀвалах авур халкь я, халкьдихъ галаз санал. Ну, конечно, последний вахтара, ну, лап зурба, зурба чӀуру кӀвалахар хьана хуьре, зун вахъ галай кьве стха. Но всё-таки чна гьа кӀвалахар гила допускать чна авунвай туш, абур гьа угърашри чпи нацеленный вопрос тир, чавай заранее предупреждение хьана чаз. Гьам язва халкьдин слабыйвал, зи фикирдалди гьакӀ я, чаз куьмек авун куь лазим я. Зун и хуьре 6000 йисан ава, зун и хуьре авайди кьил сад я, участковый яз. Ну, зун кьилди туш, захъ галаз 30, 30, 4000 йисан галайди я. Гьар са инсанди атана заз лагьана кӀанда, заз тахьуй, ну, чи руководителар любойдаз. Ихьтин дерди ава, ихьтин кас ава, ихьтин кӀвалахар ава. Гьа кӀвалахар тӀал гьала къе чна инал кӀватӀ хьана, инал ихьтин межлисар, меслятар решать ийизвайди. Зи просьба я, тӀалабун я виридаз, халкьди заз, гьакӀни вири силовой структурариз куьмек авун. Гьар сада са гъвечӀи ихтилат авурла, дикай жезвайди са бар кӀвалахар. Мад заз лугьудай ихтилатар авач квез. Чухсагъул, чан сагърай. Инал чна за тӀалабурвал, желающияр выступать хьухь лагьайла, атана Тофика, Закиржаева Тофика вах, гьадаз вичиз объяснять ийиз кӀанзавалда, вучиз вичин хтул и рекьел атанватӀа. Синхирар. Зун и хуьре чӀехи хьанвайди я. За кӀвалахзава учитель, зун учитель я. Багъишламиша, хотите, на колени стану. Вуч кӀантӀани ая, са дидедини, са бубадини вичин бала икӀ вердишардай туш. Садани, садани. Лагь инал са кас кьван экъечӀ лагь, за зи бала икӀ вердишарзава, къарагъ фена рекье кьан чуьнуьх лагьана. Са кас кьван, сада кьван гьакӀ вердишарзан. Низ кӀан хьана? Гьам кьенан, кьен лап хъсан хьана, заз шад хьана. Вучиз лагьайтӀа зун гьар сеферда хтайла, зи стхади гьадаз чехир цаз, заз галукьра лугьуз хьана, заз гьам гьадар вичин буба рекьидайди хьана даже. Гьихьтин кӀвалахар хьанва, полковникри вичин гадади вичин буба яна кьенва. Ихьтин кӀвалахар хьана гзаф. Низ кӀанзава, чаз кӀанзавани? Гьина акатда? Гьиниз катда? Сурара авай буба, диде, вири абур туна катдани чун? Лугьуз регьят я квез вири лугьуз. Гьа диде-бубадиз кӀанзавани? Чан жегьилар, чан аялар, зун квез, я к вам обращаюсь. Я к вам обращаюсь. Килига, куь диде-бубаяр икӀа виляй аватна, инал жен тийидайвал. Дуьз рекье хьухь. Диде-бубадиз яб це. Вуч лагьайтӀани писвал, хъсанвал хьана кӀанзавайди, хъсанвал хьана кӀанзавайди. Ихьтин кӀвалахар хьана кӀанзавай туш хуьре. Гьи дидедиз, бубайриз, дидейриз кӀанзавай туш кӀвале, вичин аял ихьтин кӀвале экъечӀна. Гьардаз кӀанзава вичин шаддиз кӀвале. ИкӀ куь диде-бубаяр виляй вегьемир. Виляй вегьемир куь дидеяр, бубаяр. Зи стхад гада амач, куь жегьилар акъвазна инал. Аялар, будущее. Куь рекье рагьатмир. Куь рекье рагьатмир. Инал куь дидеяр, бубаяр акъваз тийидайвал. Багъишламиша. Хотите, я на колени стану. Ну, инал са гаф гуз кӀанзава заз мад, Жалалдин стха Радиказни лугьурай кӀанда чи гъвечӀи. Люда, Люда, заз вучиз мици вахтунда чи санал чӀехи хьанвайди я маса мягьледа. И гафар лугьудайла, дуьз гафарни жагъидайди я. Ну, крар чӀуру крар я ман. Зун Камилни галаз, допустим, следующий юкъуз атай Тофик патав. Зунни Тофик санал чӀехи хьанвайди, стхаяр хьиз авайди. Ада заз лугьузва, вичин гада сакӀни квай туш, абур гьалдарни хьиз милицайри, са инсан чуьнуьхна, вуч ятӀа, изначально куьне рехъ гудай аку я, чуьхъ тийиз, или гафарал, или поддержкадал, или покрывательством, по-другому говоря, гьа и кӀвалахар жезвайди я. Исятда метӀерал акъвазайтӀани, метӀерал акъвазар тавуртӀани, инал кӀватӀ хьайи халкьариз аквазва ман, всё, с рук сошло. Гьакимя метӀерал акъвазна кӀанзавач. Авуна кӀанз крайний, вуч, крайний радикальный движенияр авай я, крайний дуьз мера я. ЭкъечӀзаватӀа хуьряй экъечӀа. АкъвазатӀа, гьи къайдада акъвазатӀа акъвазла, халкь вилик экъечӀна, Тофик гьинва, амма Алирза гьинва, амма абур гьинва, экъечӀна ян лугьузвач. Вун ян атана чан, вун, вай, ам я биби я вадан, вун ян атана. Ада диде-буба ян атанач. Бибияр, халаяр къвез намного легче я, вичи диде-буба турай инал. Тофика заз лагьай тир, ам квай туш. Гьа йикъан няниз атай тир зун патав. Бес акӀ ян жезва. Ни ганвач, ни ганвач. Адаз заз тапарардай ихтилатар ийиз ихтияр ава, инал къведай ихтияр авачни? И тема чна агалзава. И тема агалзава чна, всё. И тема куьтягь хьана, куьтягь хьана и тема. Ахпа вин. Эхирдай гудай. Чна мад общественный патахъай кхьин тавуна къвез желающияр выступать жезвай вуж аватӀа квез минет ша тӀалабзава. Квез и чӀаван хийирар хьуй, жемятар. Зун и хуьряй туштӀани, заз и хуьре авай цӀаюникай хабар ава. Инал атана биби я, бандит кьена лугьуз. Зи вахар рикӀ атана игит хва кьена лугьуз. Гьабур гьи сифат алаз инал атанва, гьи сифат алаз дуьньяда къекъвезва. Аял гъвечӀивалай вердишарди я. Раз йифиз кӀвализ хтаначни кьейи диде-бубади лагьана кӀанда: гьинва, бала, вун? Во время кьаз жезвачни пад? Пад кьазвай чкадиз фена жаловаться авун гана кӀанда, поддержка авун кӀандач. Гьабур физ тамаруз тӀуьн питаниедал поддерживать туш. ЧӀехи хьайила аялар къе ишехьна кӀанзавайди туш, гъвечӀизмаз аял ишинарна кӀанзавайди я. Бесрай, къе ибуруз икьван горе хьайиди хьиз, пака са низ ятӀани мад жеда, мад цӀай акъатда халкь квай. Во время вирида поддержка я. Гьабуру и хуьрера, и сурара са карни амай туш. Зи вахар рикӀ атай, и хуьруьн къене, и вахан аялар чӀехи хьана садани писвал авурбур туш. Вич чпин кьил чиле тӀуна зегьмет чӀугур хизан я. Къе са ни ятӀани кицӀи гъил атана зи вахан веледдал. РикӀ атана са вахан веледдин ва гьакӀ мад инай кьейибур ава. За инал куьтягьзава. Чухсагъул. Чухсагъул, чан сагърай. Мад желающий выступать жезвай вуж аватӀа, пожалуйста. Ша кван. Салам алейкум. Квез и чӀаван хийирар хьуй. Мукьва-кьилияр, къуни-къуншияр, миресар. Чун къе инал кӀватӀ хьанвайди я ихьтин неприятностдал. За квез тӀалабзава. И хуьре Закиржаеврин хизанда чӀехибурни гъвечӀибурни вири еке хьайиди я. Ина чун экъечӀнавайди я. Чун инал яшамишна хьайиди я. Чан стхаяр, чан мукьва-кьилияр, садазни кӀандай туш вичин диде-бубади чӀуру кӀвалах авуна. Зун гьа кардал шад туш. Зун гьадан имидин руш я. Чун и хуьре чӀехибурни хьайиди, гъвечӀибурни хьайиди, чна чаз икьван гагьди са тӀварвал къазанмишай хизан туш. Гила и кӀвалахар икӀ хьана. Заз Аллагьдин кьилел, Аллагьди вичи гьахъ-саб авурай ни вуч авунтӀани. Килиг, квез виридаз хъсан чизвайди. Зи буба агъа рекьин юкьни-къвал халкьдиз виридаз чиз-чиз, зи бубадин 47 йис хьайи вахтунда кьейиди. Ни кьенватӀани, гьар са касди вичиз прекрасно чизвайди. Я здесь диктовать не буду. Пусть человек сам осознаётся. Раз. Зи стхани кьена квез чиз прекрасно хкайди. Зи муькуь стхани кьена кана хкайди. Зи муькуь стхадиз авай са хва кьейиди. Чна и дуьньядал и са тике фу тӀуьн авуна нени хъийизвайбурукай я. За квез тӀалабзава, къуни-къуншияр, мукьва-кьилияр. И дуьньядал сада тухудай са шейни авай туш, цӀай галукьдунвай са касни авай туш. ЦӀаяр гьарда вичихъ галайбур виридаз авайди. Регьим яна кӀанзава, вучиди? Феликс стхани жуван мирес я. Ва хьанани ваз, Закирни жуван стхад гада я. Имид гадай гада. Гьадазни дуьньядал хъсанвал акунвай са шейни авай туш. Гьаман буба кьена, бубади етим яз хвенвайди я. Чидачир, Аллагьди вичи гьахъ-сабур авурай. Килига, сабурар ая, мирес мута. И къалрикай ийизвай са шейни авай туш. Дуьньядилай сада тухудай са шейни авай туш. Регьимлу хъсанвал я. Иман кьена, иман кьена. Гила гьадал вуч авуна кӀанзаватӀа халкьди куьне лагь. Къе экъечӀ лугьузва куьне, допустим. Къе инвалид галай аял галаз гьина акъуддай ихтияр авай туш. Эхь, дидени буба гьахьтин кӀвале авай тиртӀа рекье, гьахьтин вагьабрин рекье, можно было их выслать. Ну, диде-буба фактически а рекье авай туш. Ну, гадади гьа кӀвалахни килиг гьар са касдиз. Гада авачир, хва авачир са касни авай туш. Ну, садазни кӀанзавай туш гьахьтин чӀуру кӀвалах авуна. Багъишламиша, чухсагъул квез, за гафуниз яб гайида. Райондин глава Нариман Шамсудинович атанва. Гьуьрметлу юлдашар, Агъа СтӀалрин жемятар! Инал авур ихтилатар, гьелбетда, лап четиндиз кьабул жедайди гьар са инсандивай. Вучиз лагьайтӀа кьве игитар язва абур, гьакъикъатда игитар язва. Фена чи арада. Садазни кӀвалах кӀанзавачир кӀвалах хьана эвелни-эвел хуьруьнбуруз, райондиз, михьиз район биябурнава, къачурнава чи халкь. Музейди цӀай янава, кьве итим янава. Угърашри, бандитри, алчахри. Абуруз тӀвар авай туш, гьабурун тӀвар гьам я. Гьабуру эхир кьилни хъсан жедай туш. Гьахьтинбуруз куьмек гузвайбуру эхир кьилни хъсан жедай туш. Исятда чна багьнаяр жагъурзава, сад-садал вегьезва. Багьнаяр и кӀвалахдин тахсиркар чун вири, залай гатӀунна, гьар са инсандилай хкечӀна. Чаз авай информацияда, гьа и чӀуру рекье авай инсанар, вагьшияр, фенва кӀвал-ба-кӀвал и хуьре са шумуд кӀвализ. Ша чахъ галаз лугьудай мумкинвилерни ганва абуруз чи жемятди. Гьабурухъ яб гана, гьабурун рекьиз гьахьнавай инсанарни ава. Исятда мад чна тӀалабзава, эвер гузва вири жемятдиз, и халкьдиз, и хуьруьз. Аялрин иесивал ая, чӀуру рекьиз физвайбур фад амаз абурун вилик пад яхъ. Мад ихьтин чӀуру кӀвалахар хьун мумкин я, эгер акӀ тахьайтӀа. Бес кӀвал-ба-кӀвал фидайла тамунбур, вагьшияр, тамам вагьшияр жезвайди. Фидайла садаз кьванни акунвач, я заз лагьанвач, я начальникдиз лагьанач полициядин, я ФСБ-диз лагьанвач, гьакӀ сад-садаз кушкушар ягъиз, гьакӀ ихтилатар ийиз хьанва. Ихьтин кӀвалахар хьайила, гележегни гьакӀ жезвайди. Халкьдин арада гьуьрмет-хатур хьана кӀанда, чӀехи-гъвечӀи чир хьана кӀанда. ЧӀехидаз гьуьрметна кӀанда, чӀехида лагьайвал авуна кӀанда. Абуруз бубайрин мисал авайди я, къванцел алукь лугьудайди я. Гьадал алукьна, галукьна уьмуьр твах лугьузвайди я. Чун гьикӀ ава? Вири инал къарагъарнавай месэлаяр халкьдин къуватдалди санал гьял жезвайбур я. Гьам гьа дигидай яд хьайитӀани, гьам хъвадай яд хьайитӀани, къерех жезва чи инсанар гьи месэла хьайитӀани. Бес исятда и жегьил цуьк хьтин инсанар, аялар хендеда хьана дишегьлияр, аялар етим яз амукьна, им дуьз яни? Акьван чна лагьана, ша чна патрулировать ийин. Бес халкь экъечӀзавач, халкьдиз кичӀезва. Гьакъикъат я, кичӀени хьанва. Исятда ибур вири гьукуматдиз акси кӀвалахар ийизвайди. Урусат пис Урусат я лугьузва, гьукумат пис я лугьузва. Вуч пис я? Пенсияр халкьдиз гузва. ТӀимил ятӀани, пособияр гузва. КӀвалахдал тӀимил ятӀани таъмин я. КӀвал-югъ ихтияр ава. Диндал амал ийидай мумкинвилер гузва. МискӀиндиз физвай мумкинвилер ава. Харж ийидай ихтияр ава. Ни манийвал гузва мусурманвал, динвал тухудай? Садани. Ибур вири багьнаяр я. Гьа вагьшийриз я диндикай чпизни хабар авайбур туш. ГьакӀ кьуна инал наразивилер, гьакӀ къал туна хуьре, михьиз биябурна хуьр, михьиз биябурна район. Чазни тӀимил кьван регъуь жезвани вилик анал фейила, музейди цӀай яд, музейди и Сулейман бубади и райондал, район аваданламишнавайди. Сулейман бубадал гъил хкаждани? Гьабурун диде-бубаярни а муькуь Эсреталиеван фадлай инавай туш чпин аялдин мерд-мазарвал чиз. Катнава. Вучиз лагьайтӀа лап угъраш кӀвалах авунва, жегьил аялар гьабурни. За чидайвал абурун диде-бубайризни кӀвалах кӀанзавач, ну диде-бубайриз итимвал хьана кӀанда, мердвал хьана кӀанда, эхь, зи гададикай ихьтин чӀуру рекье ава. И гададин, и аялдин иесивал ая лугьудай гъана органриз. И гада чӀуру рекьиз физва лугьудай ахьтин итимвални хьана кӀанда, чпибур хвена кӀандач. Лагьана кӀанда авайвал жемятдин вилик, гьукум гъиле тухузвайбурун вилик. Гьа вахтунда михьивал, ислягьвал жеда. Им вуч лагьай гаф я, 21 лагьай асирда чун яшамиш жез, Аялриз кичӀезва параддиз физ. Аялриз кичӀезва школадиз физ. Вучиз ихьтин кӀвалахар жезвайди? Са чун тахсиркар туш, тахсиркар инал алай жемятни язва. ГьакӀ вуч кӀантӀа хьуй лагьана, вилик пад кьан тийиз, авай гаф лугьун тийиз, чӀурудаз чӀуруд лугьун тийиз, къенидаз къенид лугьун тийиз, и кӀвалахдиз къе нетижаяр я. Къе дуьз яни бес къе 52 югъ къейд ийизва. Бес дуьз яни ихьтин кӀвалахар хьун? Инал алай жегьил аял Герман. Бес дуьз яни, я юлдашар? ИкӀ хьана кӀанзаватӀа, чун гележегдани икӀ яшамиш хьана кӀанда, вуч кӀантӀа хьуй лагьана. Эгер къуватар халкьди сад яз хьайитӀа, халкьди закондал амал ийиз хьайитӀа, законди гьикӀ истемишзаватӀа гьарда вичин яшамиш жез хьайитӀа, са четинвални жедай туш, и кӀвалахар арадай акъуд жезвайди. Секинвални хуьз жедайди районда, ислягьвални хуьз жедайди. Гьавиляй зи тӀалабун я и патазни, а патазни сабур авуна кӀанда. Сабур виридалайни хъсан шей я. Куьне чи вилик эцигзавай фикирар, куь ниятар закондал амал авуна, чна лазим тир серенжемар кьабулда. Закон чӀурдай ихтиярар садазни авай туш, я гун ийидай туш. И кӀвалахни квез чир хьана кӀанда. Чал мад сеферда чна чи халкьдал, чал, Агъа СтӀалрал михьиз Куьредиз фу гузвай хуьр тир им. Гила гьихьтин чкадал атанватӀа, контор хьайитӀа, и хуьре куда. Им хьайитӀа, музей хьайитӀа, ина куда. Итимар рекьиз хьайитӀа, ина рекьида. Им гьикӀ жезвайди бес, чал хъуьрезвачни? ИкӀ тахьун патал, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу жемят, икӀ тахьун патал къуватар сад авуна, закондал амал авуна, куьне и хьайи кӀвалахар чи вилик гъана, чна лазим тир серенжемар кьабулда. Мад за тӀалабзава, мад за лугьузва, анжах закондал амал яз. Анжах закон пайдах яз. МасакӀа жедай туш. Эгер квез маса ихьтин абур аваз хьайитӀа, чаз лугьуда, буюр, чун гьазур я квехъ яб гуз, чун инал атанвайди я. Къе виридаз инал иштиракнава халкьди, жемятди, и кӀвалахди къалурзава хьи, халкьдин фикир сад тирди, халкьди и экстремизм, терроризм негь ийизвайди, халкьди полициядиз куьмек гузвайди, абурузни кьван регьятзавай туш куь гъавурда яхъ, гьабурни чи халкьдин векилар я. Гьабурни маса гана кӀандач, гьабурни хвена кӀанда, абур куь хуьзвайди. Гьабур гьукуматди къалурнавайди куь хуьн патал. Гьабурузни четинзава, абуруз я югъ авай туш, я йиф авай туш. Тамарани, чуьллерани, багъларани са кьве вагьши кьаз. Гьелбетда, гьанани гьар жуьре инсанар ава, вири чун икӀ ятӀа, сад хъсан, сад пис, виринра гьакӀ авайди. Гьавиляй мад сеферда зи тӀалабун я, квехъ регьим хьуй, квехъ сабур хьуй, ихьтин кӀвалахар я хуьре, я районда мад тахьурай. И вилик пад кьун патал чнани чавай жедай вири къуватар и кӀвалахдиз желбда. Сагърай, чухсагъул квез. Чухсагъул, Нариман Шамсудинович. Гьуьрметлу юлдашар, действительно, исятда чимин ийизва гзаф. Мад эгер лугьудай кас маса экъечӀиз предложение вносить ийидай кас аватӀа, пожалуйста, ша, буюр. Абур выступлениеяр акъвазариз чна. Чаз и по ходу яб акална и выступающий товарищи предложенияр ихьтинбур хьанва ма, чтоб чна решение кьабулун патахъай. Первое. Чун акси жезва против религиозного экстремизма и терроризма. Кьвед лагьайди, выступление, чи дидейрин выступление. Кьвед лугьурди, и террористар тир, заз чидач абуруз гьикӀ террорист, даже не знаю, как их понять. Вот, и Тамара чпин телеф хьанвай ксар инсанрал гъил хкажна, гьабурун мейитар и сурара кучук тийин. И пуд лагьайди, родителриз дать возможность чпиз, ну, гила акъудна лагьана законралди чавай абур акъуд жедай туш, вопросов нету. Чпихъ ягь-намус хьана кӀанда, чпиз ихтияр гузва чна выбирать авун чпиз гьина яшамиш жедатӀа. Халкьди ихтияр гузва абуруз и хуьряй экъечӀин. Ихьтин пуд предложение ава, мад маса эгер аватӀа дополнительно, пожалуйста, лагь. Пожалуйста, чна ахпа кьабулда решение. Исятда чна мад гаф гузва Ибрагьим стхадиз, пожалуйста. Гьуьрметлу чи собранидин иштиракчияр, къе дугъриданни чна инал чи хуьруьн месэладин еке тир вопросар авур, ийизвай, авуна кӀанзавай кӀвалахар рикӀел хкана. Вуч авуна кӀандатӀа, чна чи веледар гьи къайдада гьикӀ воспитатьна кӀандатӀа, гьабуруз гьикӀ тербия гана кӀандатӀа, гьа вирида инал чна ихтилатар авуна. Чаз садазни, са касдизни вичин велед чӀуру рекье хьана, чӀуру кӀвалах авуна кӀанзавай туш. Ну, ятӀани гьабур чи контрольдикай хкатайла, арадал къвезвай кӀвалахар я вири. Чаз къведай неделяда чна чи кьабулнавай решениедин къе собраниедал вуч кьабулнаватӀа, гьихьтин месэла хьанватӀа администрациядал агакьарда ва квез чна гьахьтин решениедин жаваб гуда. Гьа иналди чна собрание агалзава, квез чухсагъул. Квез чухсагъул, чан сагърай, куь кӀвале шадвал хьуй, мехъерар хьуй, хуьре мад дакӀанвилер садазни тахьуй. Сагърай, чухсагъул.